Morning guys, kami esok itu geng tokor MG Roador kakhot rumot, mana kami rumah pak ulam itu ya. Kami dangor problem itu posisi gulu buli kau bolai bo. Dangor problem, amat itu plan asli ya plan itu tuh teli change hoy gol mana change hoy bolu badha hoy gol. Mana kami ya isilu sobe bike loy. Itu ya bike kami parking itu. So guys, kali pura amak mana boy khaya sebeli kau noro, mana kami boy khaya silu, kami boy khaya silu. Izone kau account bike kau 2000 pamit lagi bo ezone or. Permit ya bukan boleh gitu. Ekhon touring, touring or permit, ekhon police permit. Tadi dukun kagos, ekhon yellow, ekhon white. Tuh, kami bunuhan aja. Kami jangan mau teh, kami manusia mak kuat mau teh. Tuh, dukun kagos gitu. Ekhon police permit, ekhon touring permit. Tuh, ya bunuh teh. Dua tiga juta toga koros hobo. Bunuhan tapi sur beri bodam. Aku tapi sur nizor nama, tapi punya license lagi bo, nizor nama, gari lagi bo. Pokoknya dokumen nizor nama lagi bo. Atau dunia salah bo, tar fully oke lagi bo mana. Dunia tar bike. তো আপোনালকে যদি সিকিম বাইক লৈ আহিম বুলি ভাবিছে তেনে হলে আপোনালকে এগিরা কাম কৰিব কিতিয়ো নবাহিব হয়তো হডৰত গৈ পলে আপোনালকে পারমিট বনাবো আমাৰ লোকেল হডৰ থানাত নিজৰ নিজৰ ডিস্ট্ৰিক্ট নিজৰ নিজৰ ষ্টেটত বনাই লব আমি অসমৰ পৰা আহিছো আমাৰ অসমৰ পৰা আহিছো আমাৰ খুদি আছে আপোনালোক আসামসে আহে আসামসে বনাকে লাস আক্তি থে সায়ত তো ইয়াত বনালে বেছি টকা লাগিব তা আপোনাক আমাৰ পয়সা কিমান লোকেলত পয়সা বেছি না যাব আমি কই মাটি বনাই লব পাৰিম তো আপোনালকে লোকেলত বনাই লব পাৰিব এতিয়া পাছৰ কাৰণে আমি Sai sokat dabo lagi, amar jitu right feel asile, sob barbat. To upai na mane jitu ah hisu jitu guri dabo lagi, bo bohut kizon or gari nam na, ezon okeri ezon to dabo nori, mur asa mur, mur komplit oke asa gari sai sob oke asa. Moe dabo bari ma dutan man dabo lagi, tenenge kolo noho bo ame, kokolo eke lagi ahisu ame, so jodo niat tim dol nogang lukel rider, to ame kokolo eke lagi dam. Aru apono loke, azuri nogang lukel rider page to follow kona koi lobo instagram nogang lukel rider buli asa ama kokolo grup amar asa nogang right side jiman hami tat amar bustu bilak pai thaki bo video sido bilak aru mur channel azuri apono loke notun video saya notun ke channel channel to subscribe kori dibo napa hori bo bell icon dobai dibo aru notun notun dhamakara video pai thaki bo notun notun view notun notun place sabo pari bo to gari loi jabo lagi bo ami etia amar mane upai hin ami ami gari loi jabo lagi bo aru amar tin jon manor nijor namot gari ase বাকি পাঁচজন মানৰ সব ধৰি লওক বাদাৰো আছে ফাদাৰো আছে তেনেকুৱা মানে ৰিলেচনৰ আছে ৰিলেচনৰ বাইকৰ নাম থাকিলে আৰচি বা লাইসেন্স বেলেগৰ নামত থাকিলে নহব সব নিজৰ নামত লাগিব লাইসেন্স হওক গাড়ী আৰচি হওক যিকোনো ডকুমেণ্টছ ইয়াত যদি আপুনি বাইকৰ নিজৰ বাইক লৈ পেলাই ঘূৰিব বিচাৰে তেনেহলে সব নিজৰ নামত লাগিব আমাৰ বহুত কিজনৰ নিজৰ নামত নাই সো আমি এতিয়া এইটো আমাৰ বাইক ট্ৰিপটো কেনসেল কৰিবলগীয়া হল আমি এতিয়া গাড়ী লৈ যাম গাড়ীত উঠি যাম তাত নমাবো আমাক টুৰ ঘূৰাব গোটেই ওকে আজি গ্যাংটক সিন সাইড বিলাক আমি সাম সাইডৰ সিন বিলাক সাম তাৰপিছত কালৈ আমি নাথুলা পাছ যাম তো আমাৰ প্ল্যান মতে আমি কিমান ওপৰত আছিলোঁ চাওক না আমি তাত আছিলোঁ তিন নম্বৰ তালাত তিন নম্বৰ ইয়াতে ৰাঙলি মু যোৰ আছে তাত আছিলোঁ আমি কিমান ওপৰত চাওক না তাত কিমান ওপৰত আছে ইয়াৰ নামিবলে বহুত অসুবিধা হ'ব ডেঞ্জাৰাছ জেগাত ৰুম লোৱা হৈছে কাৰণ এম জি মাৰ্কেটৰ লগতে এম জি মাৰ্কেটৰ কাষতে হোটেলখনৰ নাম কি আছিলে আপোনালোকক মই গৈ দেখাই আছোঁ অলিয়ান নেকি অলিয়েম অলিলিম হোটেলখনৰ নাম হৈছে অলিয়েম এটা আপোনালোকে আহিব পাৰিব কম নামত মানে আপোনালোকৰ যদি বাজেট কম আছে বাজেট কম থাকিলে ইয়াত আহি পেলাই ৰুম ল'ব পাৰিব বলক তলত গাড়ী আহি গ'ল বোলে আমি আজি গাড়ীত যাব লাগিব আমি ৰাইডাৰ লগ এতিয়া গাড়ীত যাব লাগিব শোভা দিয়া নাই কথাটো শুনি পেলাই ভিউটো আপোনালোকে এবাৰ চাই লওক কি মজা হৈ আছে মানে দিনতকৈ ৰাতি বেছি ভাল লাগে লাইটিঙৰ কাৰণে দিনৰ ভিউ তো গাইজ এটা আমি গাড়ি যাম গাড়ি আহি আছে গাড়ি উঠিম সবে গাড়ি উঠিবল রেডি সব রাইডার লোক এ রাইডার অবস্থা সোয়া এতিয়া সব এটা এটা রাইডার গ্লোভস গ্লোভস একো নাই রাইডার রিবুল রাইডার কো রিবুল রাইডার কি কোয়া কি হত দবাই দেল তো তো গাইজ অলপ দুখ লাগি আছে অলপ ভালো লাগি আছে আনকমন ফিল হয়েছে আমি আইছো বাইকত আর ঘুরিব গৈ আছো গাড়িত ওয়েগনার ওয়েগনাৰত ঘূৰিব গৈ আছো কি কম আৰু এতিয়া তো গাইজ আমি আহি পেলাই পাঁচ কিলোমিটাৰমান দূৰত আহি পেলাই আমি এতিয়া বাকথাং ৱাটাৰফল বুলি এটা ৱাটাৰফল পাইছোঁ ইয়াত কৈছে পাঁচ মিনিট সময় দিছে বেছি নহয় পাঁচ মিনিট মাত্ৰ ফটো উঠা ভিডিঅ' বনোৱা যি কৰা পাৰিবা পাঁচ মিনিট সময় দিছে আমাৰ লগৰবিলাক ফটো চটো উঠি আছে ইয়াত আৰু এইটো হৈছে বাকথাং ৱাটাৰফল ওচৰতে এইটো আৰু ৱাটাৰফলৰ নামতে এটা প্লেচ বনাইছে আৰু ইমান ভাল লগা নাই তথাপিও লৈছে আৰু গোটেইখিনি লিড লৈছে তো ইয়াত অলপ অলপ টাইম দিব দাৰ্জিলিংখন ওপৰ চৰি গেংটকখন ওপৰৰ পৰা চাওক আপোনালোকে গেংটক ওপৰৰ পৰা অঁ তো গাইজ ৰাবুলে ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছ পিন্ধিছে
So guys, kenapa lagi sih komen tuh sana bahwa uncommon malah. Matto ya kalau kah, ibu dulu pasti pindah nih bu, apa nih pindah mana? Rapolok semua. Rapoli, mana kata lagu tuh? Itu. Pranzi, cuma kenapa lagi sih kompo master? Kompo master. Kami ada tak kompo master itu. Guys, dress tuh namanya Botria dress, saru. So guys, ini kami Gunjan Monastery guys. So, apalagi video lagi thakok, saya thakok Gunjan Monastery. Kalo kamu mau lihat, bayar kaisa, beri aja nasa ka. Beri ya. Kalo Gunjan Monastery, kami dia. So, apalagi saya thakok video tuh. Apalagi kalo bahira nazar dah kayak itu, kami tuh bike aja nanya. Itu tuh kari nazar aja, sabu lagi. Upaya nanya. Rider feel goal aja. Itu kari feel sab. Kari meter bohi bohi saya lagi baru. Bolak bunuh Gunjan Monastery lok pam bolak bolak bolak. Gunjan Monastery gate, lola tuh foto utah deh best tuh. Aduh saya lo, Gunjan Monastery. Terus signing shot mana? Lihat saya tuh budi napa mami, dua ribu nolin. Gunjan Monastery gue sih, mutara Gunjan Monastery. Di tuh ada apa lagi bu? Si maintenance fees 10 rupees. Ayo deh 10 rupiah. So guys, Gunjan Monastery. Ekhon ki school hoy nih. Monastery, acha monastery. Esok, so guys, apa malah kita bosu sab na kiman safa, kiman safa mana? Eta, eta patu na kiman safa. Hi kau mau, kau malah kau mana? Kualam na. Kau malah kau bego lam na. Esok kiman safa, aru besi kau safa, aru dukat kau besi safa sab. Dhuli zoom kau lewo kunu lay. Abhius agya de, halti met view, ma kasam ya dosh. Guys, views of views of views views view gute kini saka mon lage views ya ya viewers aro ya view aro epene view monza ultimate gangtok kon sampurno dekha jay sampurno boli 50% dekha jay gangtok aso gangtok ami kot asilu na jano eta aro kot dhoyo paim kene ko laise guys comment ot janabo mur tu bahut bhal laise bahut apan lage ahibo siki mahibo ahibo bahut view place ase bahut dhuniyanna jaga ase ami aru jam aru dekham apan logo video bahut dikol hobo kintu atumi jabo dhuniyanna jaga sabo babo so guys etu ami buddha temple apan logo dekhna buddha dharma sokole iyat ahibolai puja prarthana kore guys eta next place loi bolok iyat amar hoi gol photo photo uthi eta next place ot jam next place kene ko sam apan logo sabo next place aru sage beshi bhal hobo eta ke eta beshi bhal hoy Next So solo upor lo utha ribul tumi matsal lokawa total gari drive hall lagat mane ami hei tu banai dilu planning tu korilo ase 7 ta place amak dekhabo to tat jam blok next place ot blok guys etia ahi palo lasa waterfall horu horu place mam bohot aro place bohot quantity bohot quality kom asai lok lasa waterfall tu ayata flag ikon lumai thise aro tenoka bishesh sabologia eku nai ekhini lasa waterfall mustakin toba dara photo mara hoye atai bari dekhte nai flag e bhori goise dai Hello, ekhane Lhasa Waterfalls Point.
মানে কাখৰ সিন বিলাকৰ এটো লাস্ট লাস্ট সিন সুসাইড পইণ্ট এটো প্লেস ভিউ পইণ্টৰ নাম হৈছে সুসাইড সুসাইড ভিউ পইণ্ট ইয়াত সুসাইড কৈছিল নেকি নাজানো মানজনে খুদিছো কৈছে না এটো নাম দিছে এনেকো কৈছে হসা হসা সুসাইড নকৰিবা ইয়াত প্লেস টু চাই লক এটো বহুত তলত বহুত খৰা মানে বহুত এটো চাই যোৱাছন মই কাখৰ সিনৰ বিলাক চাই লক অ বনো মই বনাইছ So guys, amar Gangtokor local scene kini swa hol. Eti ami bhat khabo aisu sobey. Sobey amay ready khabolo yar bonaye sa. To khabo khai boy. Ami khai boy yar pura khai boy direct ami roomot jam. Roomot goy rati yadi akko Gangtokote ami kali room jitu asile. Kali roomote ami thakim. Same range jote. Kali roomote thakim aro kali jagate gari bike parking ase. Eta lage bike bulwai na bike sabolu jana bike khon sabo jabole boy ebar. Episode 3 tu imante khek koribo lagibo. Karon bohot dikhol hoy gola. Episode 3 tu 3 tu sobotse beshi dikhol hoise. Aro jomoni hoise. আৰু এপিসোড 2 টো যদি আপোনালোকে শুনা নাই এপিসোড 2 চাই লব মই ডেসক্রিপশনত লিংক দি দিম আৰু যদি চেনেলটো তোমাৰ নতুন আছে তেনেহলে সাবস্ক্রাইব কৰিব নাপাহৰিব বেল আইকন দবাব নাপাহৰিব লগ পাম এপিসোড 4 ত জয় অসম